Amasan mipite ho jouse bonchauvin sunpha. Tuni nikho hin ka channel a ana um khalou beh khat ihin bol diu ahin. Ka koma tou hile kapa ahin. Kapa toh thudoh neocha cha kahin nei hon ding ahin. Athu chu ipi ham iti ahile, kapa jong hi lasa lunglut mi khat ana hin. Hijeh chun amaho masang laiya lasa dan toh tulaiya lasa kikheh dan ti ho neo neo ihin doh diu ahin. Achaina chan ina vetpi diuvin kahin temme. Tuhin amasapen a dingin introduction hin nei le chun kipa um te. Kei le kamin tah Jamkhomang ahin, kamin lhem ti dan chu le Bible a kiladoh ka u in deisah tuma in sahpi Philip kiti ahin. Chuchu keima kamin hin tin, ka kum jat hile, ka kum hi ka pen kum hile, 1968, August lha, August date 1 nikhoa, August date 1 nikhoa kana pen ahin, tu kum chan gei hile, kahung lutna hi Pathen dama hin puilhungna ti ho hi kum hi, kum 54 kahung lutna hung tan ahi. An question ana dong pei ngal hitin, la nahin sem panna kum, kum ijat nahi a chu la nahin sem pan hitam? La hi katha nom thouvin kaneo a pat in la kahin sem kum ti ding ham khat hi kum 12 kahi a hi la kana sem dan a kana kigel ahitan ahi kei hi. Ahinla cha kana sem masat pen la chu mi lah a sah thei, houin a sah thei chu ana hipon. A verse jong umlou, a chorus jong umlou, gol thum seh seh hi la khat na kana kisem ahi. Hichu kum 12 kalhin, kahina ahin. Hichu kala sem masat pen chu. Ipi a kona chu la chu kana sem ham tia hile, kei hi kapenna hile, Gallam kiti Saikul hom langa Songbem toh vadung in akhan. Tua hi khomun chu hile Chonjang asah tauvin, keiho kana chen lai u chun Gallam ana hi nalai in ahi. Hiche lai khomun a chu haosa chu ahile U Paojang te ana hi ahin, hiche lai khomun a chu ana peng kahin. Hichea kona kahung kichoudoh u hin, 1975 kum hin, keima kum 7 kahung lhin hin, 75 kum ahung hitan, 75 kum hin, Gallam kapenna khomun chu kahin dalhauvin, Tuichin langa kahung kichon lha tauvin, kahung kichon uvin. Tuichin a kaum hin, Tuichin a hin kum 2 kacheng kit uvin, hichea kon chun, Haosapu Lejang apa hong chu damlai ahin, ama chu haosa ana hi hin, amani ngailutna jal chun kapa hin Tuichin a kum 2 kachen jou hin Thombol hi kana jon kit tauvin ahi. Thombol a kana jon laitah u hin lou jao, lou kana lhou uvin, lou kalhona mun uva hin gamlah a kiche ahi jeh chun mun khat hin Khajang Kol kiti khat ana um in. Khajang Kol lai chu mun lih ma hin chu chun Enbong kiti khu, Enbong che, khangthah hon ahelou tam diu ahin, ahen lang hon hesoh kei diu. Enbong kiti khat hi, hiche kom hom lai chu Khajang Kol lip lah chun ana keh dimset ahile. Kanu kapa toh lou kona kache u chu kei chu neoset kahin nalai jin, hiche Enbong ho chu kahin mu tan ahi. Kahin mu a ipi kageldoh ham tile, kapenna gam Gallam khomun a kachen lai u chun Enbong che chu ana tam in, lou jao, lou kilhona mun jouse hin. Hiche laitah chun kalungthim a hin, chapang kum 12 kahi vang chun, la sem ding khu kalunga ahung phu tenten tan ti chun, Enbong che ti chun, la gol thum, gol thum seh seh hi la heta kasem a, lungmong sel a, lunglhai sel a kana um hi. Hiche chu, sahkham hijongle, lungset jal in, hiche la chu chomcha khat chu hin sadoh ing kate. Enbong che kamudoh ni, kaneo lai kageldoh in, sang phajou lou Gallam gam. Chutan chu ta. Chomcha khat ahin hijongle, ahin sem lona chu sautah ahin sei tan, kisem chai le angai angai ding ahin. Hinla tuchan gei vang hin kisem chai lou hin ti chun aum dan in, hijongle, akisem lona chu ina ja soh kei tauvin. Hutia hile la alhinga min ahin sah, nangin che tilou a chu min asah doh. Nasem masat pen nahin seipeh thei u. Sah thei a semdoh. mi sah thei a hin semdoh, la hung suh, la figel hung suh ti ve tan, hiche ding chun ka, cha chun, A la min pia. A la chu hile, Nei ngailutna kidang hi o Pakai ti hi. Hiche la hi kana sem na hile, 1984, 1984 kum chan ahi in. Ka gollhang naipon, 14 ho lang vang chu kana phah le dan ahi ta. Hiche chun sah thei dingin la khat kahin semdoh in, hiche la chu hile, hiche kum lai chun khat radio station a khun kum khat hi ka u, ka u Ampau min in, la khumna ding khat hi ahin semdoh in ahile, hiche chun la kana jil uvin, hiche la hi kana sem hi radio station a khu khat hi kana sahdoh sa u ahitai ahi. Hiche a la chu Waltz le Cross khat hin sa kit ni. Nei ngailutna kidang hi o Pakai, ken simil jou ponge, lhinglou le hallou tah kahi, Pakai nangin nei kithopi. O Pakai kahin belin, kachonsetna ngaidamin, nahenga katao ahi, lungset in nei ngaidam teijin Pakai. Papi u mama jingin, kum 14 kahi a chu ipi, hoilai muna ka um a ahilouleh ipi kabol hitam jong kahe nai hinlah, kahin kipapi mama jing e pa, kum 14 a hitabang la nana semdoh hi, kitilkhou mama jingin. Aban, question aban, ana chal kit hitin. La hi ijat mong mong nasemdoh hitam ti hi, kahet nomin. Chutah le Pathen vahchoi la ngan ham ahilouleh love song ahilouleh, gamngai la ti ho jong um ham ti chu neihin seipeh thei diu. La hi tulai mi la sem atam tan, la sem them atam tan ahile, ei la sem chu seikham jong ahipon, angai jong angai behseh jong kisemdoh jou ahipon, ahinlah la nakilunglut jeh chun la kisemna hin. La hi agom gom ahin 60 ho tabang vang chu lhing maithei, lhing tante 60 ho val jong val maithei hi. Sah thei jong, sah thei lou jong, kana sem mong mong a chun kisem henlang le. 60 lang ho ana phah dei tan, hiche hin. Love song lunglen la hi khat ni ham khat kana sem song chu kei a ding jong chu nahi dih pon. Hiche ho chu hile ipi a kon ham tile. La sem them lou. Pohnatna nei ho khat le ni in. Naote ho khat in sem pi ati a kasem kha thu hin love song lang chan gam khat chu kana chepi pon. Chukit jongle, adang dang hei kit na le, mi hinkho toh kitoh a, la gasempi, mi ho, la sem thei lou hon, ahinkho genthei jeh ham ahilouleh, aji thi jeh ham, lunglenpi jeh ham khat na, tia, hitia kasem chu ahile, la thum le li tabang vang chu ana um kit in ahi. Hiti chu hin, chun vahchoi la hi hung kiti ahile, aban ban chun, kajo kham kham, kageldoh kham kham chun, kasem thei kham kham chu, kahin sem pen, kala sem jat mong mong chu agom soh dinga chu 60 lang tabang vang chu hung hitan ti ti chu ahi. Tia ahile, aban ana dong kit in tin, nangho khanglai kiti mai le, nangho, kapa hi hetsa ma bang uva chu lasa thanom ana hi in. Amaho khanglai a chu, iti lasa ho hi iti min nana kou jiu vem. Ipi program tabang anom ham ti ho chu, viewer ho nang het nom diu katahsan in jeh chun, nahin donbut thei diu ham. Kipa um e, keiho khanglai kiti le. Ahen ho jah ding chun jachat um ahin. Ahijongle, ami chu ama ma phat dungjuia chu akhanglai ti khat um jeh chun ti lang chun nei gelpi uvin lang ahen ho in japi louvin. Ahen lang chu kihi dih lou lai hin, ahinla chun mi jai vang chu hinkho chu ivet na hile. Ikum hi kum 54 hung kilut nai tan, ahen langa kilut kigo thim vang chu ahi thou tan. Hijongle u te pa te ho in hetthempi uvin lang kei phat lai tin ting, keiho khanglai ti le jachat um in, keiho phat lai, kei phat lai chu. Vahchoi lasah pa hi, koimacha hita chu akikou tum chu. Ana um henlang hijongle, kei hetdol chun, um behseh lou dan khun kagel in ahi, ipi jeh ham tia hile. Hichu lasa minthang tah, ichan gam khat na function ho a, chu koimacha chu ana special invite dihtah chu kana ha hetdoh behseh pon. Lasa umsun jong khoppi hung teng le, eiman ithanop jal a chu petition kijih thua, ilasa min angainom, angainom lou ding chu kigel behseh talou. Vahchoi lasa nom jouse chun eiman petition kisei a khop ma chu present kibol ji ahi. Mipin lasa ho ichan a ana ngaisang uvem, tulai lasa ho toh akikhehna neocha neihin seipeh thei lou. Masang lai hi lasa hi koiman angaisang lou ham chu kahepon. Angainom chu um ding ahi, mi lasa ho chu angaisang chu. Ichan gam khat a kingaisang hi chu hitobang a deitum a tulai khang hin ahile, lasa jong chu ahung tam tan. Masang chun lasa them jong ana tam lou. Athanom nom ho bou chun ana sah ham ham ahin. Cassette jong ana kisemdoh, koima jousen mo semdoh lou, hiti khang ahi jeh chun. Lasa hi, tulai khang joh hin, lasa hi ahung ha chedoh in, inam sung uva hin. Masang lai lasa them ho sangin, tulai lasa them ho hi avangphatna sangtah anei uve ti, mi jouse hetthei in thil ahung umdoh in. Masang lai lasa ana thanom ho sangin, tulai ho hi na vangphat nau asang jo ahi ti chu. Tulai mi ho hin la aha ngaisang jo tai ti joh chu seidoh nom e. Ija soh kei tauvin, masang lai a chu genthei tah a, tulai banga abeisa a track jong ana umlou ahin. Hijeh chun mi lasa them ho chu ana kiha bol uvin, mi jong ana tam hih in, tulai hi track aum tan, mi jouse hin la asa thei in, asa thei tabang hin aum tan, hiche hi eiho ivangphat nau ti ding hi mai intin. Hutile, tulai a ihet bang uva chu, la kitetna, Kuki Idol kahepoi, Pathen thilpeh ahilouleh KGI, Kathangi Gospel Idol tabang a hi, tuletua jong hi Saikul a Idol lentah um ahin, hitabang a la kitetna hi ana um ji em nangho khang lai a chu? La kitetna hi ana um in ahi, ahinla tulai toh kibang pon. Hichu masang lai chu la kitetna kiti le, kei het chi a, ahilou kageldoh thei sun kasei ding chun, a scope lentah a, area ahilouleh state level lai, ipi ham khat na chu lentah a chu, kei kigon vang chu kei chun kana hedoh behseh pon, um jong um mai thei intin, ahinla kei vang chu kana hedoh pon ahi. Ahinla competition chu ana um thouvin. Hichu ama mission khop, masang lai chun 93 a pat a boina hin nei uva pat hin khoppi jouse hi akivahai hung bang jeng tan, tahsan chate Christian jouse, denomination jousen khoppi nom tahtah ana kibol ho jouse chu khatcha kibol thei tapon. Ahinla hiche masang, hiche malam sese chun khop lentah tah hin kibol ahin, chuchun ama mission a khop umna ho hin, competition chang la kitetna, ahilouleh group ma la kitetna kiti ho vang chu ana kibol jing peh ahi. Hiche ana kibol jing lai hin, hi lasa a chun tetna ho hin, kei jong chu katha ana nom in. Lasa hi tu, kum 1988 kum chun, kasei khel lou a le 88 kum chun Vakonphai, T Vakonphai a khun, TSO tin, Touthang Student Organization tin khop khat hi ana bol uvin ahi. Chuchun kei jong chu gollhang til lang thim chu hi thou ahi. Hiti chu hi hin chuchun la kitetna hin kana jaovin. Chuchun kanu tua kei kaneipi jong hi, ama kakichen masang lhon hi hin, ama jong hi ana jaovin kitetna hin. Kajao lhon ahile, la kitetna chun Pathen lungset in mi chu kitam lou jong chu hinan tin, lasa atam lou jong chu himai thei in tin, hijongle vangphatpi chun kei chu second kala in. Second la hi mi ni kahi lhon in, kei toh mi khat ni kama hon kibang second kala lhon in, tua kaneipi hin third ana la, ama changseh a third ana la ahi. Hiche TSO khop a chun. Hiche chu keini a dinga mangmo khat jong chu ahin. Hiche first ana la chu ahile, K Phailen a Nengboi kiti khat ana um in, nungah khat, ama chun first ana la ahi. Hiche chu kala sah thanop lai le competition a kana jao thu themkhat chu kahin seidoh ahi. Kanu le kapa hi akichen masang hon a pat na, nungah gollhang hon a pat na hi, la sah thanom ti chu, Tunin ken jong athah beh in kahedoh in, kahin kipapi mama jing lhonin. Hutile aban ana chal pei kit hitin. Na la sem lah a min ahet pen. La chu 60 ho lang kasim doh tai nati in. Chu ho lah a chu min aga het pen dinga nahet hi, ipi la chu him te? Aga het pen ding le aman tam pen na, nati lang na. Min ahet pen dinga kagel hile. Til chun kana sem til chun, Henu insung maicham sem ti hin, Henu kana ti ahin. Tuin khatvei hi, tuin ang, hichea kana sem lai chun, Lhingboi Mate, Urangpa na, hichanu, naonu Lhingboi Mate, kana hil in, ama kana sahsah in. Henu insung maicham sem tia ana sah ahin, hiche la chu, tua album a, alim mu thei a, um talou jeh chun, chanu Ngaineng kan sahsah kit in, Hepa tin, hichu maicham kiti lampang hi Bible a imu dungjui chun, mipa mopohna asan joh dan chu, hetthem ahung hi ton lhonin, Hepa insung maicham sem, koi mopohna hintem ti la hi, kana semdoh hiche hi, mihon aha hetpen hidam ti hi, tin kagel in ahi. Chukit le, kala sem lah a, aman tam pen dinga kagel khat. Hichu aman tam pen ding kagel dih kit poi, min aha hetpen dinga kagel vang chun. Aman tam pen dinga, value nei pen dinga, aga nei pen a kagel a kasem khat ipi um ham tile khat hung kit in ahi. Chule, lei nopsahna khang sot talou hel ding ti, Lhingboi Mate hinkho, Lhingboi hi kum khat hi kakho uva Good Friday aumin, hiche hin, Reverend Dothong in speaker a kakou kum u khat ahin, aman, vahchoi la sa dingin Lhingboi hi, Lhingboi Mate hi ahin puiyin. Ahile, hiche lai sunga hin, kaikhom sung uva hin, kakho ho, chapang ho khat in, kala sem khat. Pakai chaga genthei te dingin nu le pan na pang jing e ti kahe ti la khat kana sem khat ana um in. Hiche la ho ahin sauvin ahile Lhingboi Mate hin. Hiche la chu koi sem ham tia ahin dong pai jing in ahile. Kei sem hi ahi ati phat u chun, Lhingboi Mate hin, He u, kei jong kahinkho toh kitoh ding la khat nei sempeh in ati in ahile, chuchun kei jong. Ama hinkho chu kave in, Pathen in ama hi ahinkho te ho hi mi toh kibang talouva ana sem ahi. Chu chu gel pon ana um tah ahin, hijeh chun, in jong kithopin thei dang kinei pon, ahinkho chu kave in, aman achang ho ajih a, asem, eipeh jong hipon, achang ho jong akai jong abon cheh a ahinkho chu kavetna, pohnatna jal a chu Lhingboi dinga chu, lei nopsahna khang, Pakai kahinkho hi ti, hiche la hi kana sempeh hi, kala sem lah dinga, aman tam pen dinga kagel ahi. Ipi jeh inem tia ahile. Ama hin natong thei talou, che le thei lou ahitah jeh chun, mun khat, mun khat na min apui a, vahchoi la asah a, ahilou le, hiche la hi ahin sah teng le, khopi dunga ahin sah teng le, pon adoh uva, ama dinga collection, donation ana bolpeh ji, collection ana bol jiuva, sum khu tamtah tah khu ana mu ji. Chulai tah hi kahetdoh ni hin, kala sem lah dingin, hiche aman tam pen a kasem ahi tin kagel in ahi. Hiche la chu, Pathen in pha asah ahile, ken athah beh a recording kahin bol kit mai thei hin, ana ngah hah hitin. Chule abana kahin dot nom kit chu ipi ham tile, tulai recording hi, recording studio hi atam tan, muntina, eiho gahet thei dinga GMS ahin, Houpu ahin, adang dang, U David Kakap ahin, adang dang dimset aumin, nangho khanglai a chu recording studio ana umlou mai thei hin katahsan dungjuiyin, iti recording nana bol jiuva, la nana khum jiu ham ti chu. Keiho khanglai kiti le, keiho khanglai ti ding chun recording vang chu kana bol tapon ahi. Ajeh chu recording bol ding tia le, sum le pai ngai ahin, inchen khosah chu mi akiphah jou behseh lou jeh chun, hiche khanglai a cassette ana sem ho chu, incheng ho, ahou jep hon, sum le pai napohdoh tilou chun, koima jousen, lasa thanom jat nam henlang, lasa them jat nam jongle, recording bol ti chu, ana kijou poi ahi. Hichu ken jong kana jou pon, hiche khanglai chun, imacha kana boldoh tapon ahi. Ahinla, ken record kana bol kiti henlang hile, kabol masat pen ti ding chu 1998 lang ahin Henu film kiti khat hi kana bol uvin, hiche chun kei hi kei le kum 10 a la sanu Veineichang khu, ama toh khun hiche Henu film a chun la khat, la kana sa in. La kasah bom lhon jong aumin, kachang changa kasah lhon jong aumin, athusim dungjui chun. Hiche chu, hiche lai chun record kana bol nau chu hoilai a kana bol uvem tia ahile, hiche chu 1998 lang chu ahung an pha tan, Chehkon, Chahsat Avenue a khu Rongmul Studio kiti khat, musician chu ahile Pu Gohou Vaiphei na. Ama khu ana um ahin, adang ho chu mun tamtah um jongle, keiho anaipen a ding chun chulai chun record kana bol uvin. Hiche record kibol le, tua kibol, akibah louna jong hi themkhat jong gasei nom in. Hiche kabol uva chun, la khat chu ahung kapat uva patna chu, akisah chai tokah a chu, akah la chu, akisah khel ma le chun, abong bong a kisa a kijop met te tulai hin abol tauvin, lakhum jong anom tan, hiche chun khatvei kisah khel a le chun, abon a thah phit ding, kithah pet dingin lha jin hiti chun, hahsa tah in kana khum doh uvin ahi. Hiche chu hi masang lai le tulai record akibol kikhet dan chu. Tua nahin sei bang chun Henu film a la kana khum e nati in, hiche chu themcha khat hijongle nahin sahpeh thei diu ham? Abong khat sang e. Waltz ni, a cross jao lou, waltz ni. Hiche la hile, Kholchi thachol in kahung vailhung in ti. Ipi jeh a chu Kholchi thachol in ti tile, a film, kani hiche film chu ahile, film director chu ahile, Pu Seipu Khongsai ahin, chuin hiche kana bol lai hin, Pu Lal Daniel, aum talou, Pu Lal Daniel, Gospel Action Team President pa ahin, chukit le Secretary a ana pang, anoi doh a ana pang, ana kithopi, Pu Khaijang Touthang toh. Hitia chu kana kivop lai u ahin, hiche chun, hiche la hi Kholchi thachol in kahung vailhung in ti hi, hiche thusim a dinga chu, ipi dinga chu hiche la hi um ham tia ahile, chapang pa, gollhang pa hi ahinkho hi mun chom, aji anei ahin, ajinu hin adalhah a, achanu hi achangseh a um a, ajinu hi ana kinungle ahi. Ama hi khol a sum hol a chena ahi, kol langa sum hol a chena ahi, ahung kile kah a hi, ajinun achanu hi ana dalhah ahitan ahi, a in a ana kinungle ahi. Hichun ahung lhun hin, le, apa hin, achanu hi ahol mo ta, achanu, ajinu jong ana um talou, achanu jong ana um louvin, hiti chun lungleng vai tah in, in chu aguh kiuvin ana um tan, hiti chun chulai tah chu apan alunglen pet tah ana sah la a ana kisem hi ahi. Ala sem hi le Pu Seipu director, Henu film kiti director la ini panpi pa ana sem hi ahi. Tun la chu bang khat in sang kate. Kholchi thachol in kahung vailhung in, boinu hoilam ban ahi. Hepa tin neihouvin kangai boi, hoija vaitham a nahim boi. Kakihulna ho amol pang lep tai, boi hoilam ban ahi. Hoija nomna olna kimun tem, kakana jan khu asot ta. Lungset um mama jingin, gol le lai la ti ding ahin, keiho dinga chu kana vekha in ken jong hiche Henu film hi nangho jong atamjon nana vekha diu katahsan in, hiche la chu ina ngaikhom tauvin, aban mipa khat nahina a, nahi toh lhon a Christian insung nom kiti hi itobang insung Ho khu hin te tia na gel am? Na lunggel neo khat na hin seipeh. Chai ta na. Nge kipa me si chungchang thun kei chu, kei hi Pathen lama hat jong kahi pon, Bible chihna thepna hetna nei jong kahi pon, ichamcham bat a u le nao khat, ichate toh, inaote toh, ipi ipu toh, chamdel a lhatkhom a, nuikhom a, kipakhom ding deisah mihem khat maimai chu kahi hin, tilkhouna khat le ni tilkhouna thusei ding jong kalhing jou pon, hijongle changkhat changni kaseidoh nom in tuna chanu hin doh ngal hitah le. Christian mipa khat hina a kaseidoh nom a chun, insung nom hin semdoh hi tabang ham tia le, Christian insung nom tah hin semdoh te chu koi tabang mite ham tia le, insung mipa in Pathen ahin botna, Pathen a hung kibulphu a, ahinna te ho, atahsa hinna, alhagao hinna, akopto a Pathen a hung hin jung khom, mipa umna, chenna insung chu lhagao lama dinga khantouna, insung nom kiti chu ahung umdoh in. Insunga mipa hung kingolsah a, adungvaiya hung lam a, aji chate in, agu a alhiso pipi aka pipi, insung mipa umna kiti chu, iti jongle insung nom chu hilou beh ding ahi ti chu hesa ahi. Hiche ahi toh kilhonin, Reverend Khaizakham min ana sei, athuseina khat na kasuhmil theilou beh khat na min, ipi ham tia ahile, athuseina ahipon, alekha tana khat na. Kongtol hi insung mipa hi kongtol ahi. Kongtol a pang hi insung mipa hi ahi ti khat hi, alekhabu jihna khat a khun kana simdoh kha in chu kangaito ahile. Dih kasa mama jengin, ajeh chu insung, Christian insung khat kiti chu insung nomtah hina dinga hi, kitup chatna vangam lhun theina dinga, vangam ijot u hin Christian te hin. Vangam lhunna dinga hi leiset chunga Pathen toh ikikah u ikisuhtoh uva, i Christian hinkho ikisuhdih uva, ikisem hoi uva. Hiche chung chona chu vangam lhun teng ule, tohphat man san ding, lallukhuh san ding hi leiset chunga ikilo uva. Thil chom chom a, thilpha ibol uva, missionary natoh uva, thil chom chom a Pathen lungdei ipi ham ti ihol a iboipi u hi. Hiche toh kilhon chun, hitobanga chu insung khat kiti, insung nom kiti hi, kong khat na toukhom chu kihi hi, Christian insung kiti hi. Kong khat na kitoukhom ahi jeh chun, hiche a kongtol chu mipa, insunga alenpen pa mipa hi. Insung mipa in kong chu atol talouva, aji achate ahin ngansi a, ama mipa kong chu, kong kitol kiti hi, leigol a achat louva um hilou ahi. Hichu kong ahung kiti teng le, twipi chunga, twipi kikhang chunga, kong hi kiletna ahi ti hi hesoh kei uvin ahi. Hiche kong chu itol khel a le, asih langkhat in alep ma le kibu ding, langkhat in alep kit jongle kibu ding, amei lang in alep jongle kibung butun ding kibu ding, asunga tou i family jouse chu twipi a chu kilhalut thei ahi tina ahi. Kong kiti. Hitobanga chu kong a chu family kiti chu kong a kitoukhom a, vangam jotna, vangam lhun tah a dinga hi Pathen in mo eipohsah nau le Pathen in eipeh u hi. Insung mipa hi kongtol ahi tia Reverend pun, Reverend K Khaizakham in ana sutna a chun, hiche laitah chun kalungthim a hin, tulai khang hin mipa tamtah hi vetna le, kongsih langa tou tamtah um tan ahi. Hichu, hichan a, ajite, aji numei ham khat chu kong khettu ahilou le, kong driver a chu pansah a, numei tha chu lhom ahi. Ahilou le, achate ham khat chu ngansi a, ama aning langkhat na, ajuhai toh ahilou le, leiset nopsahna jat chom chom, Pathen deilou thil chom khat toh, kong ning langa touva, ahivang kong chu la kitol, kitol tol jing, aji chaten, avetsui ham ham jeh a chu, kitolna na ahivanga chu, akibohna diu chu naicha, mipa kiti hi, hicha chun, aji chaten apau chu kingolsah a, thil chom chom a, hinkho mana kong ning lang ham khat na kong kilep bu dih dih chan geiya atou vang chun, achate in mipa chu aphoh ngam pon, ajinun ajipa chu chan ngam khat in aphoh ngam pon ahi. Hiti dinmun chu ahi jeh chun mipa hi mopohna lentah ahi, ajeh chu mipa chu kong phatecha tol a ipe nai le, icha khat chu kongsih lang touva kong kibohna thei dinga chu ahilou le, lhepna jat chom chom, thil chom chom ahung lhunna thasetna thei, Christian kho a thasetna thei, icha chunga ahung lhunna jongle, by force a, ahilou le, iji chunga ijin thil khat ahin bol a jongle, force a chu mipa chun kituh tanga, kisutuh thei a, kong itolna pau chu, jangkei a nomtah vangam lhun tah a dia chu, akibuhna lou dinga tol thei ding pen chu, athanei pen le athah pen chu mipa ahi. Hijeh chun mipa insung kong tol chu mipa ahin, hijeh chun mipa tamjon ahithei chana phat jong hi phat nunung ahung hitah jeh hin, Christian evangelist hon home counseling ahiloule ina home crusade kiti ho hi nga nga na ding phat hitalou ahi. Hoi ina camp, nupa camp nga nga na ding phat ahitapon ahi. Thil chom chom a Pathen thu nga nga na ding phat ahitapoi. Hichun phat hi chomcha um, hinkho chomcha, phat chomcha um ahitah jeh in, phat chomcha inei sung u hin mipa koitobang hijongle, hitobanga kong insung mipa kong tol hi kitia insung mipa kong ning langa tou um kha jouse in athah beh kigel uva. Ka kong hi phatecha ken ka control louva ahile, vangam kaji kacha kalhunpi jou lou ding ahi. Ka kong hi twipi lai kakiletna uva hi, ka kong u kilep ding kan kouva, kaji kacha huhhing a kaumsah jou lou ding ahi ti hi point hi igeltoh chan uva, athah beh hinkho kikhel thei chan phat inei sung uva kikhel u tin kisem pha taute ti chu achaina kasei doh nom ahi. Kipa mama jingin pate ho, tilkhouna jong chomcha hin neipeh tauvin. Tuhin achaina ding mong mongin, hiche video hin ve ho koma nasei nom aum ahile, phat kahin pe. Chaina ding. Kipa min, phat chomkhat chanu toh indoh ho cheng cheng, indoh dungjuia kidonbut hoilou neng chu tamtah um intin, jongle chu chu kingaithem utin, kei hi thusei thei kahilou ahin. Thusei hi, thusei kihop nia hi ajaolou dan a kium ahi, absent dan na kihi mai intin. Hiti chu hihin. Hijeh chun tunia dinga phat chomcha kahung kihoulimna sung lhana, aman indohna te ho hi Pathen angai jouse viewer ho henlang, koi ipi jongle ahin ngai jouse le, ave jouse le angai jouse jong nabonchauvin Pathen phattheiboh u henlang, adih in mipate achaina isei pen u, mipate hinkho, Christian insunga kong tol mipa hina pa point iseidoh lai tau chu, pate ho jousen sumil louva ikichin tup keiuva ichepi teitei diu ti hi achaina a viewer ho jouse hin le pate ho jouse nga katemna nom chu ichan chu hitan ti kakipah e. Kipa mama jingin, tuni nikho a bol kha lou beh. Kei jong min talk show khat le ni chun eibol in hinlah ken talk show kabol hi kapa hi amasapen hi nalai ding ahin. Them jong chu kathem poi. Tuni nikho a hiche hung kibol lona pen chu ahile, tulai hi ibonchauvin lasa ithanom tauvin. Masang khanga chu itobanga la nasah uva, itobang hahsat gentheina to uvam ti ho amang theilou dinga chu hung kikoi nom ahin. Chijeh a chu video hiche hi bol theilou sasa, sei theilou sasa hijongle hiche hi kahin sem hon ahin. Ave ho jouse, neokhat lasa adih a, lasa lama thanom hon ana phatchompiu hitin, chutah le ivangphauvin, masang laiya lasa ho chu agenthei diu dan akihesoh kei in, thu ahin seina kon chun. Tuhin idei u le, recording a jong isah khel ahile, isah khel nalai kah chu kithahsah a, ahoihoina kisem thei hin. Kapa te ho khanga vang chu hiti chun ana um poi. Asah khel uva le chun asah khel uva chu hitia chu um jing ahin. Ivangphauvin. Hiche ho chu neo neo ija khom uvin. Kipa um mama jingin tuni nikho a hiche video hin ve ho jouse Pathen in phattheiboh henlang, aban video kahin sei hon ho jong chu kahin sem hon ding ahin, video thah thah jong ana ngah jing hitin, hichan chu hitante kapa toh kakihouna, kakipah e.